Hello. Hello. J-E. Yay. Hello. Hello. Kapag marami ka sasabihan ng hello, sasabihin mo, J-E. Yay. Ye. Yay. I'm I'm Jaylet. Lily. Ismisha. Misha. Jaylet. Jilet. Ismisha. Misha. Jaylet. Jilet. Anong sasabihin mo kapag marami ka sasabihan ng hello? J-E. Yay. Kishta. Sista. Cake. Yay. Stucky. Taki. Sock. Sak. Sock. Sak. Medyas.